Dwi di gysyniad. Her i greu tîm pêl-droed newydd sbon. Dyn nhw ddim yn gwybod pryd o'n nhw'n chwarae. Nag yn lle, nag yn erbyn pwy chwaith. Top tips ti ar gyfer ni mewn gêm. Os ti'n rubbish, paswch y bel i rhywun fa. Na, dim diolch, na. O'r diwedd, dwi'n meddwl bod ni'n barod am y gêm. Mae rai fi ddeud, dwi yn gapten balch. Oi! Mae amser yn rhedag allan. Dwi eisiau gweld pa mor barod ydy'r tîm am y gêm fawr. Dwi eisiau mynd dan i croena nhw. Pwy fydd yn codi y tlws yma? Reit, da ni wedi dysgu lot o sgiliau newydd wrth baratoi am y gêm yma. Wel, wan, da ni'n rhoi bob dim da ni wedi ymarfer at ei gilydd a gweld faint da ni'n gofio. Dwi wedi paratoi RAS RWYSTR i chi. Barod amdani? Barod! Fel un ma'n gweithio iawn. Da ni'n wedi ddechrau yn gwisgo ZORB eto. ZORB eto. Rhaid chi basio'r bêl gynta i fewn i'r gôl bach coch. Wedyn fydd angen rhedag at yr amddiffynwyr y fyna. Driblo'r bêl o'i cwmpas nhw. Wedyn, da chi'n mynd ymlaen at y tŵr Jenga. Gwch chi un shot wedyn i drio taro'r tŵr Jenga drosodd. Wedyn fydd angen rhedag at ochr y bocs a gwch chi 5 pêl i drio taro y traws. Dim ots os da chi'n taro'r bar neu beidio. Dwi eisiau chi gyd wneud y celebration mwyaf fedrwch chi feddwl am iawn. Ydyn ni'n gallu cymryd ysbrydoliaeth o werth dawns Cadi? Yndwyd? Surprise. Surprise, oce. Reit, wel, pwy i feddwl am celebration ta? Gawch chi gnesu fyny. Welai chi ar y cwrs rwystra. Pob lwc pawb! Pob lwc! Da ni wedi cyrraedd sesiwn ymarfer ola'r tîm. RAS RWYSTR Pêl-droed sydd efo ni heddiw. Ac fel capten y tîm, dwi am fynd gynta. 3, 2, 1! Unrhyw amser heddi. Arw. Tynna'r ZORB yw! Yes, yw! No way. Dwi'n meddwl oedd hwnna'n berfformiad captan go iawn a gobeithio bod fi wedi gosod o lefel i'r tîm wan a fydden nhw'n gwneud cystal. Nesa i daclo'r cwrs, Jed, a di o'm chwarta'r call. Mas o ffordd! Jenga! Go, Jed! Go, Jed! Oh, bach o cyfnod!
yn bach yn siomedig, nes i ddim bwrw traws. Wedyn, bwrw'r Jenga. Rwy'n i weld sio ma hwnna'n helpu fi yn y gêm nes ymlaen. Heledd, dy dro di, wan. Oes gen ti tecys go iawn? 3, 2, 1, go ahead! Wedi pasio! Am dwi'n ga. Bwrw nhw! Pas o'r ffordd gyda nhw. Dwi'n eitha hapus efo am herfformiad i. Dwi yn siomedig nes i fethu'r gol bach goch yna ar y dechrau. Ie, dwi'n rhoi rhyw 70% i fi hyn allan o 100, yn amlwg. Dyna beth i 70%. Mr Boom Bang Tastic ydi Zac. Sut neith o ar y cwrs? 3, 2, 1, go Zac! Let's go Zac! Come on, Zac. Go on. Nôl ffrind. Tôl off nar. Jenga, Jenga, Jenga! Come on, Zac. Come on, Zac. Yes! Nes i ddechrau'n llawn hyder, chwipio'r bil mewn i rhwyd bach. Wedyn oedd popeth i'r bin ar ôl hynny. Ond, nes i orffen ar y brig gyda bach o dance moves cadi. Gobeithio mae hi'n brwd. Mae'r cwrs rhwystra'n profi'n rhwystredig i rei. 4 lawr, 4 i fynd. Cadi sy'n nesa. Go Ceri! O, agos Ceri! Mae hon eisiau chi no. Dwi'n gweld. Go on. Go Ceri! Ceri! Da iawn! Perfect, Nôl mewn, nôl mewn, Ceri! Da iawn. Gwan! Ceri! Ceri! Ath hwnna ddim cystal ac o'n i eisiau iddo fe fynd. O'n i rili eisiau bwrw'r traws, nes i ddim. Mae eisiau lot mwy o ymarfer arna i cyn y gêm fawr, fi'n meddwl. Wel, chdi ydodd, Cadi. Gar, chdi ywan. Un da am daclo y tywydd. 3, 2, 1, go on! Go on, Ega. Off yn i, boi. Mae'n neud i! Mae'n neud i! Skills! Wow! Go on, Gaza! Confidence, Gar. Calm down. Gormod o bwyd, Gar. O'n fach. Hondi! Mae'n swaz arno fe. Corner bella. O, cartwil! Chreuodd i bant yn iawn, a wedyn unwaith dath i'r Jenga a bwrw'r traws, do'n i just ddim yn gallu gwneud yna. Ond,
Dim striker I fi, felly be na I am y peth? Fi'n credu na I helpu'r tîm mas. Tym bach yn ddyfnach yn y cae, fi'n meddwl. Mae o'n gryf ac yn gyhyrog, ond pa mor dda fydd tecers Lloyd. Left peg! Beth ti'n neud? Siampl, O, ti'n neud o ddau. Waith, Lloyd, waith! Gwaith da, gwaith da. Gwylia! Neu, fi'n neud ar y jenga eto. O, that's it. Ysgafn! Mor agos. Yes! Yes, come on! Fathi? Dim diwrnod gorau fi oedd hynna. Nes I fethu'r gôl I ddechrau. Really methu'r blociau Jenga a dim un pêl yn taro'r traws. Felly, lot o ymarfer I wneud cyn y gêm fawr. Sorry pawb. Ac yn ola, hi ydi ceidwad y wal bob o'r Sadwrn, Beca. Becca, driblo, driblo, driblo. Nice. O, go on, Becca. That's. No messing, Beca, daw. Dim trafferthion dy Becca. Yes! Nesa! Amdani! Go on, Becca. Hoples, Becca. Fel sgwp o jam! Oh, come on, hold it. Beca! Beca! Yes! Nes I daro'r traws, a dwi erioed I taro'r traws yn fy mywyd o blaen. Oedd pedair ymgais cyntaf fi'n eitha triennus, ond di o bwys. Nes I draw efo ar y diwedd. Dwi wrth fy modd. Wel, y cwrs rhwystra. Da iawn chi, bawb sydd ati chi, iawn? Dwi'n meddwl hwnna yn berffaith cyn I ni gael gêm Pêl-droed enfawr. Nes I feddwl yn galad am y cwrs na. Do. So, da iawn chi. Da iawn, diolch yn neud mor dda. Ond mae Diolch. gen I fi gyhoeddiad pwysig iawn I wneud wan. Conta. Wel, o'r diwedd, dwi'n meddwl bod ni'n barod am y gêm. Really? Yndan, mae'r gêm fawr ma yn agos. Mae rai fi ddeud, dwi yn gapdan balch iawn. Sut ydych chi'n teimlo wan yn mynd I fewn i'r gêm yma? Ti'n teimlo'n good. Yndws? Ni wedi dod yn agos at ein gilydd nawr, fi'n meddwl. Os allwn ni roed y sgiliau na I gyd. Oi, oi! Ydych chi? Sy'n mae'n mynd? Legend y cae chwarae a chyfres cic, dyma OTJ. Grandwch wan, dwi'n clywach chi'n gofyn be dwi'n da yma. Wel, sbiwch yn y fi de. Fi fydd y dyfarnwr. Gwytio diwan, gwytio ffwtswch yr ia. Fi fydd y dyfarnwr ar gyfer y gêm fawr. Oce, da chi'n mynd I fi hafio? Byddwn ni yna. Na fo, dyna sy'n bwysig. Mi fydda i'n behafio yn sicr, ond, gwrandwch ar hyn rwan. Mae pethau mynd I newid. O, na. Iawn? Dwi wedi clywed bod chi'n enjoyo twist bach. A mae gen I ambell I twist I chi, boes bach. Ond dwi'n datgelu dim byd rwan. Na I weld chi ar ddiwrnod y gêm. Gyma Lloyd. Diolch yn barod, boys! Dyna, boys! Offa ti, de? Offa ti? Wel, dyna chi. Da ni'n gwybod pwy sy'n mynd I fod yn dyfarnu ni. Wel, Da ni dal ddim yn gwybod pwy da ni'n chwarae'n erbyn. Yr unig beth fedrwn ni'n neud ydy, am y tro ola, awn ni ymarfer. Come on, team! Come on! Dwi'n meddwl mynd I chwarae I ni, wedyn. Y tro nesa! Amser! Chwarae'r gêm! Pwy ydy'r gwrthwyn nefwyd? Cliciwch am fwy o fideos ar Youtube Stwnsh. Huh?